Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן רפ ד, סעיף א'. יא, היינט וועט מען רעדן למעשה, מ'האט נעכטן געזאגט מ'גייט רעדן פון דעם, וועגן די ספר תורה, צו מ'דארף האבן א קלף אדער נישט. און ס'איז אביסל touchy ענין, ס'איז אביסל scary, for some reason, ס'דא אין אסאך ענינים, מ'האט שוין פארגעלערנט אסאך ענינים וואס מענטשן האלטן דעות, אבער I feel like here די עולם עפעס, ס'דא געוויסע עולם וואס האבן זייער א שטארקע דעה אזוי און זייער א שטארקע דעה אהין, some people here, so איך האב אביסל מורא, איז מיר בעצם וועט נאר מסביר זיין די שיטות וואס איז דא, קומט נישט דא זיך אננעמען, קומט נאר מסביר זיין זאכן וואס די עולם טוט צו פארשטיין. זאגט די הייליגע מחבר, מפטירין בנביא מענינו של פרשה, רפ ד סעיף א', מפטירין בנביא מענינו של פרשה, מען איז מפטיר די נביא מענינו של פרשה, ואין פותחין מכ ד פסוקים, מען טוט נישט קיינמאל ווייניגער ווי 21 פסוקים, אלא אם כן סליק מענינו בבצע מהכא, כגון עולותיכם זבחי זבחיכם, רפ ד סעיף א'. דאס הייסט אמאל אויב ס'ענדיגט זיך פריער די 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 ענין, ענדיגט מען פריער, אבער געווענליך לייגט מען 21, און מ'שמועסט גייט מסביר זיין די סברה איז, די טעם איז, מ'האט געלייגט דריי פסוקים פאר יעדע, אנשטאטס יעדע מענטש וואס האט עולה געווען, אזוי ווי מ'האט געזאגט, אז בעצם האט מען געליינט אנשטאטס ווען מ'האט נישט געטארט ליינען, די זמן, עס איז געווען א זמן פון די וואס מ'האט נישט די גוים האבן נישט געלאזט ליינען די חומש, זיי האבן נאר געלאזט נביא, האט מען געליינט דריי פסוקים אנשטאטס יעדע עליה, צוזאמען איז 21. I don't know. ודווקא בשבת בעינן כ א פסוקים, דווקא אין שבת דארף מען אזוי סאך, ווייל דאן שלושה פסוקים לכל אחד מן הקריאים, אמצעי, אזוי דער רמא זאגט עס, אבל ביום טוב שקורין חמשה, אבער יום טוב וואס מיט וואס איז נאר דא פינף עליות, איז סגר בט' ו' פסוקים, ולא נס ולא נס סכנה, די אות איז דא different, okay, ס'איז הפטורה רק בציבור אחר שקראו בתורה, מ'האט נאר מסכם געווען נאר בציבור. אבל בלאו הכי אסור לקרוא עם הברכה שלפניה ואחריה, אבל בלא ברכה שרי, קענסט ליינען אן א ברכה, ס'איז איינער איז אינדערהיים, קען ליינען די הפטורה אן א ברכה, א ברכה איז נאר דא בציבור. יא, אזוי פירסט דאך, יא, okay. דאס איז די next, די next זאך. די נעקסטע סימן אם ירצה השם. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', מפטירין, כתב הלבוש, תמהתי על שלא ראיתי נוהגין לכתוב הפטורות כדין ספר, ער וואונדערט זיך פארוואס מענטשן שרייבן נישט די הפטורה אזוי ווי א ספר, כי היה נראה לי שאין יוצא מקריאת הפטורה בחמישים הנדפסים, כיוון שאין נכתבים בכל הלכות הספר תורה ומגילה, ווייל ס'ווערט נישט געשריבן מיט אלע מלאכות, מיט אלע הלכות, ס'הייסט די די לבוש האלט אז מ'דארף ליינען אין א געהעריגע קלף מיט אלע שמות מיט אלע קדושות מיט אלעס אזוי ווי נארמאל. והטז מגן אברהם ישבי המנהג איז פילי דאף שהיא על ידי דפוס וגם על הנייר שלא בגלילה מותר בענין זה. ווייל זיי דינגען זיך בעצם אין די מקור פון די ענין זיי האלטן אז ס'דארף נישט זיין אויף א כתב דאס איז די מקור פון זייער זאך ס'הייסט לאמיר גיין אביסל ווייטער נאכדעם צוריק קומען צו דעם. נאר מכל מקום דארף מען האבן די צורך לקרוא הפטורה מתוך נביא שלם. ער זאגט מען זאל עס ליינען כאטש בנביא שלם. פארוואס? ווייל נביא שלם הנתפס ולא מתוך הפטורה לבד הנתפס בחומש. ס'הייסט נישט אז יעדע פרשה ענדערש, ס'דארף זיין א גאנצע א גאנצע ספר פון די גאנצע נביא. פארוואס דארף זיין א גאנצע נביא? ווייל ער האלט אזוי איז האט עס א חשיבות. הא? יא, ס'מיינט אז די גאנצע נביא, ס'הייסט every נביא, doesn't mean all די נביא together, it means every נביא סעט זאל זיין כאטש אין א, דארף זיין כאטש אזוי, ווייל אזוי דארף עס ווערן געשריבן. הא? יא, אבער, אה, מיינסט א, יא. מכל מקום, אם אין רק הפטורה הנתפסת בחומש, יש לסמוך להקל שלא לבטל קריאת הפטורה. אך לכתחילה בוודאי ראוי ונכון, שיהיו לכל ציבור נביאים שנכתבים בקלף כדין. If you don't have, you don't have, but if you have, you have to try to find א נביא וואס איז געהעריג געשריבן בקלף. שאז גם השמות נכתבים בקדושה, מה שאין כן כשהיא על הנייר הנתפס, וכן איז נישט האט נישט די אלע זאכן, וכן הנהיג הגרא בקהלתו, כעת פשט זה בהרבה קהילות ישראל, ואשרי חלקם אז מ'דארף טוהן אזוי ווי די גרא, אז וואס אז מ'זאל שרייבן געהעריגע קלף, און אזוי טוען אסאך ליטווישע, און ס'איז דא א שער הציון דא אביסל א שטרענגער, שטייט אזוי, ס'איז דא א בית מדרש לעצט איך וויל איבערמאכן די board וויל איבערבויען איך ווייס נישט וואס עפעס א basement, אדער צולייגן א שענערע בית מדרש, אדער קויפן די קלף, וואס זאלן זיי טוהן? זאגט אזוי, די עיקר הדין יש לדבר בזה הרבה, עיין באלי' רבה, מ'קען רעדן פון דעם ענין אסאך, מי, אין למחות יד הנהגין להקל, מ'קען נישט שרייען אויף די וואס איז אויף די וואס טוען לקולא, דאס הייסט מענטשן וואס ליינען פון א חומש שריי זיי נישט אן, ווי בכלל עת לעשות עת לעשות לה', שקשה לכל הציבור לכתוב נביאים בקלף כדין, אך בוודאי הציבור שהיכולת בידם, א ציבור וואס קען, וואס האט די געלט פאר דעם, יש להם לכתוב נביאים כדין זאלן יא שרייבן, ובפרט בימינו שמפזרין הרבה כסף על תכשיטי בית כנסת שאין נחוץ כל כך, מ'בויט זיך beautiful beautiful בתי מדרשים, מער ווי ס'פעלט אויס, קרי ס'איז דא ש וואס פעלט אויס, ס'איז דא beautiful, זיי מאכן beautiful, וכאן עשו לשם שמים, ס'איז זייער גוט, כדי לקיים זה קל ונבאי, ודאי מצוה לסרוס וכסיגות נביאים הקדושים. אז וואס, ער זאגט אז אויב דו מאכסט אזוי שיין און דו לייגסט אריין געלט אין אלע beautiful זאכן, כאטש זאלסטו דאס אויך אריינלייגן. אזוי האלט די הייליגע משנה ברורה און אזוי האבן געטון די גרא און אסאך ליטווישע, אין ירושלים טוט מען אזוי און אסאך ירושלימ'ע וואס קומען פון די גרא בעצם האבן אזוי געטון, און זיי טוען אזוי. די וואס טוען נישט אזוי, זיי טוען אזוי מגן אברהם, טוען, און אסאך טוען עס א חומש, יא אזוי ווי מען טוט עס דא. אבער צו פארענטפערן וויאזוי די וואס טוען עס נישט אזוי, right, וואס איז זייער פשט? אין א סגור אסאך חסידישע פלעצער קיינער ליינט עס נישט אין דעם. what's the reason? They didn't have the money? די צוואנציג טויזענט דאלער or whatever it cost they don't have they never had this money to מ'קען קויפן צען ספר תורות און דאס האט מען נישט געקענט טרעפן אדער איך ווייס וואס. און די תירוץ איז אזוי, די תירוץ איז ווייל ס'איז דא, די מגן אברהם ברענגט ראשונים וואס זיי האלטן אז במקורו דינגען זיי זיך מיט די סברה, זיי האלטן אז ס'איז קיינמאל נישט געווען די מנהג צו שרייבן א ספר א קלף אויף א צו ליינען די קלף. מען האט געדארפט ליינען א קלף פשוט אלס פראקטישקייט, ווייל מען האט נישט געטארט שרייבן, מען האט קיינמאל נישט געמעגט שרייבן ספר תורות אן שרייבן אדער נביאים אן שרייבן אויף א קלף. מען האט נישט געקענט שרייבן א נביא אן א קלף. ממילא איז געווען אויף א קלף, אבער ס'איז נישט געווען קיין דין אז מען דארף עס טון אין קלף. ממילא שפעטער, למשל, און ער זאגט, די מגן אברהם זאגט, דאס די מגן אברהם זאגט שפעטער אז האסט כאטש דאס זאלסטו דאס טון, איז סך הכל א plus, אבער בעצם דער ברענגט ער ראשונים וואס האלטן נישט אזוי, און אזוי נעמט אן די שולחן ערוך הרב קונטרס האחרון, סעיף קטן א' מיין איך, און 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 ער ברענגט ראשונים, ס'הייסט דא ס'דא א תשובת הרשב"א, ס'דא אסאך וואס שרייבן אזוי. ס'איז דא א ערוך השולחן וואס שרייט אויף דעם, און ער זאגט אז די וואס מענטשן טוען אזוי איז נישט גוט, און די און ער וויל זיך דינגען אויפן מגן אברהם. אבער בעצם דינגט ער זיך נישט מיט מגן אברהם, דווקא דינגט זיך מיט די ראשונים וואס מגן אברהם ברענגט, ראשונים וואס זאגן שוין אזוי אז מ'דארף עס נישט. און בעצם איז דא אינטערעסאנט פון די, ס'איז דא א א שבט הלוי מיט א מהרשם האב איך געזען, און ר' משה שטערנבוך אין זיין תשובות הנהגות הגהות והנהגות whatever, ער שרייבט דארט אזוי, ער שרייבט דארט אז דפוס, אז די מעלה אז דפוס זאל האבן א מעלה אזוי ווי א נביא, וואס איז די מעלה? די מעלה איז because they used to print it, how they used, וויאזוי האט מען זיי געפרינט אמאל? used to, מען האט געהאט א ריזיגע זאך, הא? מען האט אויס, ארויף געלייגט, און ס'איז געווען אזוי ווי א stamp, דאס הייסט די חידוש איז געווען מען קען מאכן איין צוגרייטן איין stamp און סטעמפן הונדערט papers דאס איז געווען די גרויסע חידוש מען האט נישט געדארפט שרייבן יעדע ווארט ממש אבער ס'וואס א stamp און האסט געדארפט טון ווען האסט געטון איז געווען א מלאכה פון א מענטש האט ער געזאגט ער אז דער וואס אלע שרייבן זאל מאכן בספר שלם איז וויבאלד ס'האט די מעלה אז א מענטש טוט עפעס דא אבער דאס אז דו לייגסט פשוט א button ס'ווערט א גרמא דגרמא און ס'ווערט געפרינט הונדערט ספרים. איך פארשטיי אבער אבער איך פארשטיי but you're printing here ער זאגט ס'האט עפעס א דין כתיבה אזוי שרייבט מהרשם שוין ס'איז נישט נאר שבט הלוי ער ברענגט פון מהרשם. ווייל חומש איז צוטיילטע שטיקלעך ס'איז נישט די גאנצע זאך you don't have the whole. No, נישט אלס צו שלום, איך רעד פארקערט, ער וויל מסביר זיין פארוואס מען נוצט בכלל נישט קיין ספר anymore, ער זאגט די, ער זאגט כאטש, דאס הייסט, דו ווילסט נישט קויפן, okay זאגט ער כאילו דאס איז דא, ער גייט נישט אריין אין דאס פארוואס א גאנצע כתב, okay expensive זאך אפשר, but פארוואס נעם א נעם א נעם א נעם כאטש די ספר, קענסט נישט טרעפן א ספר זאג, דאס איז not expensive זאך, פאר 30 dollars you have a whole thing. יא אבער וואס איז דאס מער ווי אין די חומש? ווייל די חומש האסט נישט די גאנצע, דו האסט נישט די גאנצע נביא. און דא ברענגט מען אז פון די מגן אברהם און זיי האבן געהאלטן אז כאטש ברענג, האסט נישט קיין כתב, כאטש מתוך נביא שלם הנדפס. איז פארוואס טוסטו נישט דאס? איז ער מסביר ווייל אפילו זיי, זיי האבן גערעדט פון א פון א נדפס וואס דער וואס made דורך מעשה אדם. א מענטש האט עפעס געטון דארט. ממילא האט עס געהאט עפעס א שטיקל חשיבות, עס איז געקענט, מען האט געקענט דאס האבן א צד אז ס'רעכנט זיך ווי א שטיקל כתב, ווייל א מענטש האט געטון, א מענטש האט אפשר געשריבן, אבער today it goes גרמא דגרמא, און מהרש"ם רעדט שוין פון א, ער רעדט אזא מין מעשה פון א צילום פון גרמא דגרמא, אז ס'העלפט נישט, it's another, this is already so far, ס'איז גארנישט. ס'הייסט ס'האט נישט די חשיבות פון א, פון א, אזוי ווי א געשריבן, ממילא דאס אויך גארנישט, איז נישט קיין גרויסע זאך. so, און ס'איז דא איינער, איינער וואס האט צייט קען קוקן אויף די וואס דברי יציב האב איך געזען, חלק א' סימן קכ"ט, ער קומט מסביר זיין באריכות מסביר זיין די וואס די חסידים טוהן, דאס איז מער ווייניגער די ווארט, די ווארט איז מ'האט אנגענומען די אלע חסידים, די פלעצער וואו מ'האט נישט אזוי געטוהן, איז מ'האט אנגענומען די גאנצע שרייבן איז איז א טעות, ס'הייסט מ'האט קיינמאל נישט זיך געמאכט אז מ'זאל דארף עכט ליינען אין א אין א הפטורה אין א ספר, נאר ס'איז געווען פשוט פראקטישקייט, מ'האט קיינמאל נישט געקענט ליינען נאר אויב ס'איז געווען געשריבן, און און דאס אז דאס אויך איז נישט קיין גרויסע תורה, יא, הא? יא. מ'האט נאר געשריבן, מ'האט נישט געטוט. right, that's דאס איז די ווארט. יא, קען זיין אויך אמאל האט מען נישט געמעגט. שפעטער איז צוגעקומען צו א עת לעשות, ס'הייסט ס'איז געווען עפעס א געוויסע דין אז מ'מוז אפשר אפילו. אה, ס'געווען בכלל, okay. okay, דאס איז מער ווייניגער די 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 עיקר זאך דא. okay, ביי נביא, דא א גרויסע מחלוקת צו מ'זאל א מענטש, א בתי מדרשים וואס וואס, כ'האב געהערט דאס איז אן עכטע מעשה, אזוי האט איינער דערציילט, כ'ווייס נישט צו ס'איז אמת צו נישט, עס ער האט געזאגט אז דו לערנסט דאך דא די זאך, האט א דין פון ביידע זאכן צוזאמען, ס'הייסט זיי האבן געהאט געלערנט אז מ'דארף מאחר'ן שבת צופרי, און נאכדעם האט ער געזאגט אזוי, ס'איז געווען א בית מדרש וואס זיי האבן נאכנישט, א נייע בית מדרש, זיי האבן נישט געהאט קיין נביא, א ליטווישע בית מדרש, זיי האבן נישט געהאט נאכנישט געהאט קיין נביא, זיי האבן געוואלט דאווענען פרי שבת before seven something, כדי צו ענדיגן גענוג פרי צו קענען נעמען די נביא פון די אנדערע בית מדרש. there was a whole vote און א whole fight, און דער רב האט געזאגט ער ווייסט נישט נביא אהין נביא אהער, מאחרין, טאר נישט אויפשטיין פרי, צו פרי קען דא too early די מנין, בלייבן אן א מנין, ממילא האט ער אנגעהויבן שפעט. okay. זאגט די הייליגע ווייטער, ביי נביא שטייט דא אזוי, ס'דארף זיין, קען נישט זיין ווייניגער ווי כ"א פסוקים, והטעם, מפני שפעם אחת גזרו גזירה על ישראל שלא יתעסקו בתורה. ודאס איז, איך מיין ס'איז געווען די צייט פון די יוונים דאכט זיך, וקראו בנביאים שבעה וברכו עליהם, וכנגד השבעה שהיו צריכים לעלות ולקרוא בתורה, ולא היו קורין עם כל אחד בפחות משלוש פסוקים. והרי בין כולם כ"א פסוקים, יעדער איינס האט מען געליינט דריי, צוזאמען איז געווען כ"א פסוקים. לכן, אף על פי שגזירה בטלה, ס'הייסט ס'איז בטל געווארן די גזירה יעצט קען מען שוין יא ליינען, מנהגא לא בטלה, ומשום הכי תקנו שהמפטיר יקרא בנביא לא פחות מכ"א פסוקים. וועגן דעם האט נישט האט מען ווייטער געפארן נביא, און מען האט געליינט כ"א פסוקים אזוי ווי אמאל, והאי קורא בתורה תחילה מפני כבוד התורה, מען האט געליינט ערשט אין די תורה, ס'הייסט די מפטיר, דער וואס האט דער וואס האט געליינט מפטיר האט ערשט געליינט אין די תורה, כמו שכתוב בסימן רפ"ב במשנה ברורה סעיף קטן כ"ח, ויברך המפטיר שבע ברכות, ס'הייסט מען האט געטון אלס ווייזן א חשיבות, מען האט געמאכט א קדיש און נאכדעם געמאכט די הפטורה, און מען מאכט זיבן ברכות אויף דעם, דהיינו שתי ברכות שמברך המפטיר על התורה לפניה ולאחריה, המפטיר על התורה לפניה ולאחריה, ואחת על הנביא שלפניה וארבע לאחריה. ס'איז צוויי ברכות אויף די תורה, און נאכדעם פאר דעם און נאכדעם, און נאכדעם איינס פאר דעם און נאכדעם פיר נאכדעם, צוזאמען כמו כגון שבעה שקראו בתורה, דאס הייסט קומט אויס ער האט געליינט זיבן ברכות, interesting, okay. אבל בלאו הכי, געשטאנען בלאו הכי, בלאו הכי אויב ס'איז נישטא קיין ציבור טאר מען נישט מאכן קיין ברכות, כגון שלא היה להם ספר תורה לקרוא בה, ואם קראו בספר תורה ונמצא אחר הקריאה שהיא פסולה, אפילו הכי מפטירין אחריה ומברכין הברכות לפניה ואחריה. א מענטשן האבן געליינט, און נאך מ'האט געליינט האט מען געזען אז די ספר תורה איז געווען פסול. יעצט ווייל מ'האט שוין האט שוין געליינט נארמאל, קען מען יעצט מאכן ברכות אויף די הפטורה נארמאל. מען ליינט נישט איבער, מען מאכט אויך ברכות, דאס איז די חידוש. ס'הייסט אזוי ווי דו האסט א ציבור וואס מ'האט געליינט. ועיין ביאור הלכה, ואם אין עירוב שיכולין להביא הנביא, או חומש בבית הכנסת להפטיר, הולכין עשרה מפטירין בבית שמונח שם, די מ'גייט אהין. וברכת הפטורה גם כן, דהרי מכל מקום קראו בתורה תחילה, וואס? עס איז נישטא קיין עירוב, יא. אף על פי שלא היו באותו מקום. אז זאגסטו ווי קען בכלל זיין א עירוב? אה. ווייל מכל מקום קראו בתורה תחילה אף על פי שלא היו באותו מקום. ס'איז ווייל די מנין האט בעצם געליינט אפילו נישט דא איז that's enough קען מען זיי דארט גיין מאכן ברכות. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב', אם חל ראש חודש בשבת אין המפטיר מזכיר של ראש חודש כלל, ס'הייסט מ'זאגט נישט די ברכות אינמיטן די הפטורה, מ'זאגט נישט מקדש השבת וראש חודש whatever. ויש אומרים, שאף פי שאין המזכיר בחסימה של ראש חודש, מזכירין אותו בתוך הברכה, מען לייגט אריין די ווערטער פון ראש חודש אינמיטן די ברכה, שאומר את יום המנוח, זיי האבן געהאט אזא מין גירסא הזה ואת יום ראש חודש הזה, אמריקע ספרה ראשונה, אז מען זאגט גארנישט, מען לייגט גארנישט אריין פון ראש חודש אין דעם. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף ב' סעיף קטן ד', אין המפטיר דאלמלא שבת, וואס איז די סברה פארוואס טאקע זאגט מען נישט anything פון ראש חודש, ווייל אן שבת אין נביא בראש חודש, מען זאגט קיינמאל נישט קיין נביא, קיין מפטיר בראש חודש, כ'מיין נישט מפטיר, קיין נביא בראש חודש, קריאת הנביא רק משום שבת, וועגן דעם טוט מען עס נאר, דערמאנט מען נאר שבת, אידן חול המועד, די אלע זאכן ווען ס'איז נאר דא וועגן שבת דערמאנט מען טאקע נאר פון שבת. זאגט די הייליגע מחבר ג' צריך לכוון ברכת הקורן בתורה לברכת המפטיר ויענה אחריהם אמן. בעצם איז שפעטער איז דא א גאנצע ריש צדיק איז די סימן וועט מען מער אדורך טון מער בעיון, און בעצם איי קענט וועיט טו געט דעיר ווייל איך וויל טאקע מאכן די חשבון וויאזוי וויאזוי מען דארף זיכער מאכן צו האבן הונדרעט ברכות אין שבת, איז דארט פאנגט מען אן גלייך אז א מענטש זאל מרבה זיין צו מאכן אסאך ברכות די ערשטע סעיף. הא? אוי, מען עסט אסאך מאל, דאס איז די ענין פון דעם, okay? so מען דארף טאקע דאס זיכער מאכן, so ער רעדט דא פון א וועג וויאזוי צוצולייגן מער ברכות, איז צריך לכוון ברכת הקורן בתורה לברכת המפטיר ויענה אחריהם אמן, ויעלה לו להשלים מנין מאה ברכות שחסר מניינם בשבת, אז איך האב ווייניג, איך האב נישט קיין הונדרעט ברכות, און מען האט מתקן געווען אז וואס אז מען דארף זאגן הונדרעט ברכות יעדן טאג, פון ווער ווערט עס מתקן? דוד אדער שלמה? דוד? דענק שוין נישט. איז בקיצור דוד אז מען דארף האבן הונדרעט זאל מיך זין האבן צו ענטפערן איך זאל ענטפערן אויך אמן כדי צו האבן די אלע ברכות. דא שטייט דא א גרויסע חידוש בעצם. שטייט דו ענטפערסט אמן אויף יענעמס ברכה ווערט עס גערעכנט אזוי ווי דו האסט געמאכט די ברכה און דו קענסט רעכענען די אלע ברכות. maybe some מען דארף אפשר טראכטן צוויי מאל פאר מען לויפט ארויס א מענטש וויל פארפאסן די אלע ברכות דארט. זאגט די הייליגע יוסף קטן היי, צריך לכוון, ועל כן המצוה על העולם שיברכו בקול רם, די מענטש וואס מאכט די ברכה זאל מאכן הויך, כדי שכל הקהל ישמעו ויוכלו לענות אמן. אחרי אמן, לידי עניית אמן חשוב כאילו היה מברך לעצמו, דאס אז דו גייסט יעצט זאגן אמן, ווערט עס גערעכנט ווי דו אליין זאגט עס. ס'דא וואס דינגען זיך אויף דעם, אזוי האלט אבער די משנה ברורה אסאך, אז וואס? אז דאס הייסט געענטפערט, דאס הייסט געמאכט א ברכה. און יא okay, ס'דא וואס האלטן נישט אזוי. קיצור, דא, ס'דא צוויי, ס'הייסט ס'דא מחלוקת צו אפילו הערן די ברכה איז גענוג, און דא וואס האלטן ניין אז ס'העלפט נישט צו אויסזאגן אמן און די מבי"ט ער זאגט אז ס'העלפט נישט צו ענטפערן אמן אויף א ברכה וואס דו האסט נישט מחיוב, ווייל דא איז א double דעקער חידוש, ס'דא דא שומע קול און איך הער יענעמ'ס ברכה און איך בין יוצא, ס'דא וואס איך האב גארנישט מיט דעם ברכה, בעצם יענער דארף מאכן א ברכה, דאס אז איך ענטפער אמן איז כאילו איך האב עס געזאגט. שוין. אין לענות אמן אחר אמת וצדק, שאומרים בברכת שאחר הפטורה. דאס מ'זאגט נאך די הפטורה זאגט מען נישט, ווייל די אמת וצדק, דא אמת וצדק מ'זאגט פאר די הפטורה. און דארט זאגט מען אמת וצדק, יא. יא, so בקיצור, די ערשטע מאל פארדעם זאגט מאכט מען יא די אמן, די צווייטע מאל נאכדעם האט תורה איין זה סיום הברכה, וכן אין לענות אמן אחר הנאמנה באמת, שנאמר בברכה שלפני הפטורה, זה גם כן ברכה אחת און מה שאמר אחר כך ברכה שלפני ברכה ברכה בתורה, זו חסימה. למען האט מען נאך איין סעיף, קטן יכול להפטיר, מ'האט שוין געזען, ואם קרא להפטיר, און מען האט געליינט, מען האט גערופן איינער זאל מפטיר זיין, איז מי שאינו יודע, מי שאינו יודע לומר הפטורה, איז יכול אחר לאומרה, קען א צווייטער זאגן אנשטאטס אים, ס'הייסט מען רופט אויף איינער יענער קען נישט, הא? אה, אבל לכתחילה אסור לעשות כן, אויפצורופן א מענטש וואס קען נישט, אבער בעצם היינט איז שוין אנדערש ווייל היינט איז שוין דא די בעל קורא. זאגט די הייליגע סעיף קטן ז', יא, מי שאינו יודע, היינו שקרא מתחילה קטן, בתורה לשם מפטיר, ואחר כך נמצא שאין יודע לומר הפטורה, מען זעט שפעטער אז ער קען עס נישט, וכן בגדול, כי האי גוונא יכול לומר אחר לומר הפטורה ברכתיה. דאף שתקן המפטיר יקרא בתורה תחילה מפני כבוד התורה, מכל מקום בדיעבד אמרינן שגם זו עיקר כבוד התורה, שניכר הדבר שקרוי בתורה בתחילה לשם מפטיר. דאס אז נאכאמאל. וואס איז געשטאנען דא? דארף דער תיקון המפטיר יקרא בתורה תחילה מפני כבוד התורה, און דער לכאורה וואס גייט יעצט ליינען, ער האט דאך נישט עולה געווען די עליה. מכל מקום בדיעבד זאגט מען אז דאס איז אויך גוט, פארוואס? ווייל ס'איז ניכר אז מ'האט געליינט דא פארדעם. שהרי הפסיק בקדיש, והפנים מגדים כתב, ואם יכול על כל פנים לומר מילה במילה, כשמקרין אותו, דאס הייסט אויב דער וואס האט יא עולה געווען די עכטע עליה קען ליינען און איינער וועט אים אונטערזאגן די פעטשע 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 אלעס וואס ער וועט זאגן, איז טוב יותר שהוא בעצמו קורא בתורה לשם מפטיר, יאמר אחר כך הפטורה ברכתיה גם כן, זאל ער אויך זאגן, אבל לכתחילה, כשאני לכתחילה רוף נישט אויף איינער וואס קען נישט, היינו, שאין קורין למפטיר מי שלא ידע אחר כך לקרוא הפטורה גם כן. ובזמנינו שמנהג בכמה מקומות לכתוב נביאים על קלף ובגלילה כספר תורה. היינט אסאך פלעצער די מנהג איז אז מען שרייבט עס, אם כן הקורא בנביא הוא מוציא כל הציבור קריאת התורה. ולכן אפילו לכתחילה מקרא למפטיר אף מי שאינו יודע לקרוא בנביא עצמו, דהוא יאמר כל הברכות, והשליח ציבור, אזוי ווי מ'האט אזוי ווי דו האסט געזאגט אז שליח ציבור ליינט שוין אין די תורה פאר יעדעם איינעם יעדער איינער זאל הערן ממילא איז עס בסדר. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, גראדע די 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 אריזל שרייבט עס זאל נישט אזוי ווי ס'שטייט דא, בשם ארי' שרייבן זיי אז אז יעדע איינער זאל ליינען אליין, נישט איינער זאל ליינען בציבור פאר יעדעם איינעם. יא. okay.